Será ki N ka mereseu? Ora viva pesoal, modi nhor sta? Nhor sta dretu? N ta spera ma sin. N ta manda un kunprimentu pa nhos tudu y nhos ser ben-vindu a Novidadi Kriolu. Pa inisia Novidadi Kriolu di oji N ta traze-u Top Lesbian. E ta traze-nu tema Ser Bo. Un múzika ki ta karega identidadi tanbe personalidadi. Ta ben da vós a un luta ki txeu pesoal sa ta fase, sobritudu ku família, pa aseita ses forma di ser. Es múzika ta konta ku partisipason di Radira y Melanie. Nhos txeka un txerinhu. Es kritika-m es julga-m desdi mininu. Es tenta pô-m pa baxu pamó nha stilu. Moda rapazinhu, nhas vizinhas ta kumentaba i perguntaba pamó ki N ka ta bisti saia. Briga pa kê? Kel-li é proposta di Santos Love. El ta traze-nu tema Nu para di briga. Videoclip dja sta ta roda na YouTube. Traze un txerinhu pa bu fika ku kel gostu di ba panha-l. Nu para di brigas, nu dexa faze nada Nha N kre amizadi, uh-oh-uh-oh. Es vídiu ki N ta traze nhos li é ka un lansamentu risenti, mas maltas txiga na mi ta pidi-m pa anunsia-l li na Novidadi Kriolu, komu nunka es tinha pasadu pa li, pur isu N rizolve traze nhos. Es txoma Tree Life, parse ma é si ki ta fladu. Dipôs ten NM. Múzika txoma Lialdadi. Nhos txeka un txerinhu. Rega pa más gra di felisidadi ku verdadi el é es ten ki leba tudu kuza muda tudu kuza muda mas muda so pa mal. N ten serteza ma maioria di nhos konxe es múzika. Ma si bu bai, tudu ta perde sentidu N ka kre xinti es dor Fika so más un pokinhu ka nu dexa finda. Es li foi un lansamentu di anu pasadu, 2020. Es dupla dja rigresa ku novu tema. Bu kaba di obi li sin, Ai si bu bai. Gosi es traze tema Bu pode bai. É surprendenti sin manera ki es ata kaminha, es ata faze ses múzika. Individualmenti es ten stadu ta traze bons múzika y tanbe komu dupla ka ten más, es ta rabenta. Pur isu N ta traze nhos li es txerinhu y konvida nhos a ba odja y suporta es dupla. N ta dizeja tudu di bon pa es, ki es ta kontinua ta kaminha y faze ses perkursu bunitu. N sa ta fala nhos di Swag G y Nair Semedo. Si tudu dja kaba, se pa N bai inbora. Pode bai Nair, di mi ku bo dja finda. Pode bai Nair, di mi ku bo dja kaba. Bon pesoal, N ta spera ma nhos gosta di novidadi kriolu di oji. É senpri un prazer sabe ma nhos sta la ta kunpanha y ki na komentariu tanbe nhos ta dexa la nhos opinion y sujeston. Nu ta kontra nun prósimu vídiu. Nhos fika dretu. One love.